Hola mi gente, hoy traigo un vídeo de este motor de una Honda Vision 110, el cual está roto. Y bueno, vamos a ver qué puede tener. Empezamos, tenemos que quitar por aquí el conector. De aquí arriba de la admisión sacamos la inyección, quitamos la tapa inferior y superior, desconectamos lo que es el vacío. Y bueno, y haciendo espacio una vez quitemos estas dos tapas para poder llegar a lo que es el cilindro y demás. Aquí quitamos el tornillo del positivo para sacar el motor de arranque. Aquí tenemos un poco de silicona. Hay que acordarse una vez lo montemos de poner en estas esquinas. Ahora moviendo la ventilación, calamos el motor, subiré una foto para que quede claro. Aquí tenemos que hacer coincidir las dos rayas y el circulito y el cuadrado hacia arriba. Ahora es tiempo de aflojar el tensor y así quitamos ya presión a la cadena.
tensor está fuera. Ahora ya podemos aflojar, siempre en cruz y mucho cuidado con no perder ninguna de las arandelas. Bueno mi gente, después de una buena limpieza con un cepillito metálico de alambre fino, así con mucho cuidado, pues ya se ha quedado limpio y vamos a hacer el resultado de esta entidad. Yo ya sé lo que ha pasado, o sea, tiene pérdida por las dos válvulas, así que véanlo en el vídeo. Es hora de quitar el árbol de levas aflojando este tornillo.
Se observa que está en buen estado el árbol de levas. Ahora toca sentar las válvulas, así que me la llevaré para casa.
Bueno, ya lo tenemos aquí para montarlo. Hay que colocar primero los balancines con sus pasadores y seguimos. Ahora es tiempo de colocar el cigüeñal en su lugar. Este tornillo lo apretamos a 10 Nm. Estos dos tornillos van a 8 Nm. Hora de colocar las arandelas y las tuercas a mano.
El par de apriete de los tornillos y las tuercas son 18 Nm. Para ajustar las válvulas van a 0,16 milímetros, con una variación máxima de 0,02. Ahora, para colocar la tapa no hay que olvidar que colocar junta líquida en las dos esquinas. El par de apretes de estos dos tornillos son 12 Nm